Kunesitsha lesibuthakathaka kusukela nchanti. Lesitsha sifuthumalise yalabanelutsandvo mbumbulu imbewu. Kufakaze lomunye dzadze ngiqashe naye. Uthi akasathi iyacashephi ngoba esaba lutsandvo lenu bantfu besilisa. Hayi kona niyalisa. Niyanesaba bantfu labadvuna. Nhlefe nhlefe niyasitsandza kanjani nibe nisidvula. Kube kuya ngami nganithula thula. Kufakaze lomunye dzadze phosa litshe esivivaneni ngihleli naye ekhumbini. Wathi litsandvo lomfana yena akaliboni inhlobo mhlambe kuthi usenkhungwini. Itolo wengcela abanye babase umlilo emkhukhwini. Benta sekumsoma kantsi bhadi yakhe ukhuluma namahlala ekhukhwini. Bavele bamgace ngetinhlamba wathi akabhace kodwa wathi nhla wahamba. Futhi siyabisha kule nzondo leluthando kini sehluleka nekuhlamba. Hayi wena uzomdinga ungambulali we uzomdinga we ungambulali we. Wafakaza lomunye dzadze ngesencele sakhe wathi sisi mina laba bangifananela na-Amnoni nedi ukuthi ababoni abasicabangeli bangemagwala futhi labanye babo noma esemifuleni mayesabe weta kepha ekuseni baba bomoyiweta likhekhe sisi laba sababhakela kepha inkomo kubo ibongwa ngetibhakela. Siyaniphekela nibe nisihlukubeta sibalekele kuphi naba besihlukubeta. Kwangena lomunye make ningicolele bantu abami ngekuvele ngigcumukele washe wayehlisa umfana emhlane wamyekela wathi kuyami indvodza mina sengiva ngenhlanyekela itolo besishayela kona kuphendvula namhla sifela kona kuthula ingani yabafakazela nale ncwadi lengqwele kuthi bayinhloko kithi lokusho ukuthi netindlebe tethu tikibo kungako siva ngabo bayasibulala labathinte sinemabhambo abo mhlambe lena indlela lekwathiwa babolanza ngayo lalelibhambo lwabo lelafakwa kithi nabaya labanye bethu bayalenga emakabheni sesaba kubikela umlamuleli phela naye unwesilisa kwathi bani funa nendzaba yethu nathi phelele emakabheni siyalesaba litsandvo lenu bantfu besilisa. Ungisise Nkosi.